nangtum aphan chohang nangkok athe lahelo. Itum press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni BJP along keklem asong japo atum penang an APHLC party aphan, J I Kathar akehai aphan kalile alam, ahokhe alam kebok tha pen rat aphan kepamanghuji aphan alangtum kaningje aputhaksi nelitum lamvoi kipiji aphansi pini nelitum press meet abangke nanghang ponlo. Ja aphrangsi abangke nelitum kaningje kangtung abang lahelo. Salwar Bey akehai, alangli J I Kathar aphan kejong damthap, kipu damthap, halabangso alam abangke nelitum ning duklo. Alangli inut keja abang pulote lam abang langdam pame, ingchapdam pame pensi alangli lam ningje ningje apot. Alangli pulo, J I Kathar abang Bongo Sena lapen RSS atum aphan kaiketa pangthekver, alangli kaningje abang. Lapen Karbi Anglong lapuson kaheno dak incident dolo pulote J I Kathar abang press meet abang ko lam ningje serak titi. Akaheno a situation Karbi Anglong nangkeklang ahut jongsi lam ningjedunde pulote mentu lam kaningjedun pulote, kesung ahut jongsi lamthe chepaklangdunde pulote komantu lam kaningjedun pulote. Asa alangli pulo, Bongo Sena kadokave RSS atum aphan kekoi ason ason alam karbok abang kechokche pu alangli kaningje abang. Tangte Bongo Sena aphan alanglisi dak Karbi Anglong along kevan. Tangte Bongo Sena pen alangli kopine kachirap akethedung lason doma? Lapen alangli Bongo Sena ave pu alangli pu unji ma? Ilitum thekdam longlo. BJP along kedo a-Karbi atum J I Kathar akehai jongsi Bongo Sena alam ningjelo pulote alangtum kangnek choi di. Ilitum thekdam longlo. Sitame ilitum theklonglo, pining aningkan Uttar Borbil along Bongo Sena atum ningkan 40 arta kechok katalon ahut Bongo Sena atum a-meeting rat det ta theklong prong. Alanglitum laso aphrang J I Kathar Bongo Sena alam ningjelo pulote alanglitum kaning kangnek choi ke non atum adim chikor plot lo bolong ke. Theklong prong lo. Lanchot ta kelang 2016 aningkan, 15-16 aningkan bang 52 Bongo Sena atum DC, Karbi Anglong DC athengno surrender. Hala ke Bongo Sena kali ma? Karbi Anglong along Bongo Sena dolo pulote ilitum inglong akhei aphan heno dak meme. Halabangso alam si kaningje, rat aphan kethan. Lapen labangso alam ke ahok. Lale Salwar Bey akehai Bongo Sena aphan kerap alam kaningje ra kikopi athe. Alangli kedamtang arni media athengno kaningje ateng pulote alangli lapen ke Bongo Sena atum angbong relationship edun. Alangli matha ma, Bongo Sena Karbi Anglong kedo mesen botong alangli akekroi do ma? Bongo Sena jongsi Karbi Anglong nangtangdunlo pote itum inglong akhei atum kejok vanduji botong alangli matha ma? Tangte J I Kathar rat aphan ahok alam kethan apotong alangli aning kesodun ma? Kopi apot thang kalile alam pen J I Kathar aphan alangli lam karbok thap karbok phru rat aphan pamanghu, pini Karbi solangdo arat chini thekphronglo. Bongo Sena pen apot Karbi Anglong along akeheno atum nangjapiklo. Secret killing alam alangli ningjelo. Ahoklo ke secret killing alam, secret killing dopiklo ke. Labangso secret killing komatlo keklem ke ante? Pini ilitum thekdam longlo. Non hetjon karlitang Hoguri Tissopi aphan ta secret killing lo ke ante. Pathijoi kelang ma la? Alang kepathi atum, alanglitum komatlo ketoi ke? Pini arni anta itum klardak alam thelongle lang. Lasi kedamtang arni nelitum press meet along ta kaningje. Prapjin pen lason a-culprit aphan nepsi aron ateng ingsai nangji. Lapen ahem asor atum aphan justice palong nangji pusi nelitum ke kaningje. Kopi athesi ke-aplo, kopi athesi aphrang karmutlo, halabangso alamthe, halabangso a-reason abang ke ahem asor lapen Karbi Anglong arat aphan pachini. Athema labangso alam pen apot pini Karbi Anglong so-arlo atum kaphere pensi non donang. Lasi halabangso kaphere pen, labangso tension pen pejokji pulote a-reason nangthan dak nangpo, kopi apotsi alang aphan kepathi. Laso alamsi nelitum kedamtang arni ta press meet along kaningje. Ahoklo. La Hukuri Tissopi chot kalilo. Welson Ronghang akehai aphan sama Duarbagori keparlo. Haladak si alangliphan gari arlo masi chaku pen than-oklo, pathilotlo. Pini alangphan neplo ta kopi athesi kepathilo, pini ta chinine. Lason thaksi dolo lason. Aphrang na inut nimsopi aphan ningkan nerkep sirkep aphrang, hala ta aphrang armu delo, thang ta hili pen apdaklo. Lason thaksi dopiklo, lason kepathi. Komatlo lahai asai langno kami kelang ke? Komatlo la aphi kajak dun ke? Lasi ilitum aphan meme lapen alanglitum mathadam peme pensi labangso alam ke ningje nangji. Pini Bongo Sena Karbi Anglong do lapen ingtangpik khangjang. Pini non Karbi Anglong Autonomous Council kejat atum apar Bongo Sena atum chakong pini. Pini ahok alam mathadam pulote ningje pulote ka BJP aphan non ke party ke Bongo Sena atum. Lasi ilitum asar arnivang ningjelo, BJP kehai ke lake Arleng atum le kehai kali, Inglong akhei le kehai kali lake, lake keche atumsi kehai pu ningje bang. Halabangso alam ke ahoklo. Lapen Longsing Tokbi akehai, alangli pulo, J I Kathar ke rat aphan kemanghulo. Parliamentary election alam tha. Kedamtang J I Kathar akehai ningjelo, non ke BJP nangkehai pen amat autonomy ajakong Karbi Anglong kavedetlo. Labangso alam ke ahoklo. Athema la nelitum paper alongsi kelong lake. Laso paper kopilo nangtum langdamde theklongji. The Indian Express pulo. The Indian Express halabangso a-news along a-website along kelong. Alangtum langdamde noi. Hala kopilo ketok. Ilitum mathadam nangji. 2014, 2019 aningkan ke three autonomous district ST parliamentary constituency pusi itum aphan nanghangpo. Itum aphan kelong nangji aron ateng masi government pen lasonsi itum aphan nangsungpibom aphrang ke. 2014-19 laso aphrang ta. Seta non pining 2024 labangso parliamentary constituency BJP nanghaidet abang ke ex autonomous district pusi nanghang longlo. Langdamnon, non ketok kopilo. 2024 constituency, Diphu ex autonomous district, state ke Assam pulo, 2024, winner name Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. Laso alamthe ke J I Kathar ke, keningje kali ke. J I Kathar ketok kali ke. Nangpaklang nangtum aphan. Lake te ho, lake J I Kathar si selam lo ma? Lake J I Kathar si ketoklo ma? Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum, people of Pakar, pine oppose pide latum. Laso alam apo. Lasi rat along kepamanghu alam le J I Kathar keningje kali don atum. Lake, nangtum. Lake nangtum la kopilo, halaso Express along pilo da, ha? Pilo hala, dak nala ho, dak neli. Tum thekdam longji, laso, The Indian Express pulo. The Indian Express pulo, halaso website along tum langdam ilong theklong lahai. Langdam pemelo dia, pa, tuli pakat latum, palang pemesina. J I Kathar pachubai ma mata ahok alamsi kethan ma. Jongsi labangso alam ahok kali pulote latum non ma oppose non. correction kuri non la. Ante la ex autonomous district, Diphu ex autonomous district pu ke ante ex pu meaning kopilo? Bisar alam neli aphrang president dolo. Isi party along, isi asong along pu na. Halaso party asong alongsi neli si president me resign, ba resign dolo, ba neli si apor chokdet pen neli si vangjuilo pulote neliphan ke ex president pusi pu di aban. Timon ke laso si pangtok kam lo. Lake nelitum ke neli don atum. Lasi la Longsing Tokbi akehai ta alangli lut a-leader pusi methang aphan chikrong. Lasi alangli ningje pame nangji, matha pame nangji, latum kosonsi lapuson alam neli longpok lo bra langdam pame nangji. Lake sentiment alam, lake kecho, lake osomar chilem akam kali. Laso ateng lo pulote Karbi Anglong autonomy non avelo. Karbi Anglong autonomy si avelo pulote itum kejok vandu lang tong alang itum matha ma. Kopilo la ahok alam rat aphan thandet apotong alangtum kechepatui masi itum matha ma. Ahok alam rat paklang. APHLC party ke ahok alam si rat aphan kethan. Kechongthui alam thanke. Labang alangtum ningje pame nangji. Lasi dak ke clearly tokdaklo. Amarsing Tisso, winner party Bharatiya Janata Party. 2024 constituency ke Diphu ex autonomous district, state ke Assam lake. Lasi lake nelitum a-party a-president kepachobai kali, pen rat aphan kechongthui kali. Laso alam ke lake mathakrang alam kali Karbi Anglong arat do-an. La itum mathakrang alam kali. Lapen Laichan Engleng, J I Kathar ke hang kopilo ke. Seta halaso alangli pejutkoklo pusi. Are, hadak halaso JACAS ahut, a-movement ahut 2015 aningkan, April achiklo ahut, talks kehanglo ahoklo central government pen. Halaso talks kehang ahut, kachingvai ahut, kopilo Sombhu Sing kaningje ke? Autonomous state lake isi political matter. La apotsi nanglitum people mandate chevantha, la-an le laso aputhak ke, laso subject ke chingki nang pusi bang atum dak. People mandate chevantha pusi itum aphan nangpulo. Rat pen aning kehang alamthe, rat aning kehang abangphu halabangso ajakong chevantha. Lalo pote kopilo lake? Election pen kethur pen kehai atum ke lake rat pen aning kedok abangphu atum masi pahai hai lake. Chinine alangtum aron alam chinine. Ahok neli ke aron thek abang kali. Seta India ke democracy country pu ke chini ke nelitum ta. Alangtum chinine pulo. Te democracy country pu te democratically si lake chisong nang pu ente. Article 244A ke lake political issue lake. Komane asong atum si hang chardak si long nai pu ke lake ningthe nani. Jongsi ahokpet dak, halaso JACAS ahut ahok hemprek van-undet kosonte democracy ke lake avedet pule. Kadokave a-party atum ta bang chisongpo, hanglampo, longlokpo, a-different nangpongpo. Karbi Anglong ta bang chisonglo si longlokpo. Te election kepathui ke, kethuri akenang masi avelo. Dak MP akenang avelo. Dak MLA akenang avelo. Dak council kedo akenang avelo. Alangtum halabangso alam mathadam nangji. Lasi J I Kathar aphan aron re ahok he alam karbok tha pen apot, Laichan Engleng lapen Longsing Tokbi lapen Salomon Bey atum aphan nelitum ahin pen ningduk chepaklang. Alangtum ahokpet Karbi akhei aphan mate Inglong akhei aphan, rat aphan monsam kipi duji masi ning kehang pote lapuson controversy alam ningje nangne lapen ahok alam ningje nangne. Lapen ahok alam kethan ke lake kasorsa kali. Ahok he alam kaningje atum si kasorsa pi. Ahok he alam kaningje aphan si kasorsa pi. Alangtum chinine labangso alam. Pini arni na J I Kathar atum, J I Kathar lapen itum APHLC party atum ke Sixth Schedule aron ateng si lam kethan, Sixth Schedule aron ateng si lam kethan. Sixth Schedule ke chobai be ke di, lake constitution ke lake, lake songbidhan ke lake. Lasi alanglitum lapuson alam kaningje pen apot nelitum ningduklo lapen Laichan Engleng alangli komatlo, itum chiniji, langdam pamelo pulo. Alangli ke opportunist. Konatsi avarsai kelong ma hadak si lake dunji abang. Kedamtang nelitum APHLC organizing secretary Kursing Timung akehai aphan sitame Dak Lumding Road a-KSA Thomson atum kinep kanghu dam ahut, halaso ahut alangliphan konat kepon ke, Laichan Engleng office alongsi kepon. Alangli sojong dolo. Alangli lapuson asai langno keklem along kosonsi alangli ari kechibidun. Alangli chematha nangji. Lapuson akam keklem nangne, chokche, pura alangli pingkham dun nangji pulo alanglitum aphan. Athe alangli inut kachini abang pusi alangli dak Lumding Road KSA atum ta hok ponlo ke. Advisor bo alangli. Alangli advisor akam lahalom. Komatne aphan kidnap dam nangji pu tang kapingkhat khat. La mesen alam bo tang alangli methang chematha. Lasi lapuson alam abangke, athikthe alam abangke rat athengno van pen rat aphan pamam. Lapen BJP party, alangli ke BJP party lo pusi pu nangkok. Kopi a-contribution lo tu J.I. Kathar? Ha? Delhi dam pen batai si bang dharna dolang lo ma? Are, dharna kedo-ong langno dam Delhi. Prekjam asong atum, pini atum akemang atum lo. Alanglitum kehai BJP asorkar kedo ningkan ko-an lo Karbi Anglong along? Non anta Karbi Anglong arat akemang akang-it kepachun dethe aparty komat? Langdam pote BJP ta number one lo. Pen Congress number one kona. Atum akleng akibi lo. Lahelo kechokche abangke. Alanglitum ajakong kedo atum kepachunji abangke thekthe si la non la APHLC party atum haihe, haihe lang, jakong longle lang. Are jakong longle te kosonsi parliament along dunlong mati. Hemprek ke parliament alongsi damsi hangdam nangji bo. Lapen alangtum rat aphan isthe alam, klardak alam than nangji, chethan pen nangji laso alam. BJP aparty along masi hemprek agenda ke ave. Hemprek akimi state ke-create ji aphan agenda masi ave pusi alanglitum methang aparty along masi ningje dak lagi. Kedamtang tarik la, tarik 4 budi result lang ke. Tarik 4 an alanglitum media, alangli convener Rongpi Sangho bola. Di, Rongpi Sangho. Alangli talk show masi alangli ningje dak. Je netum BJP atum abangke akimi a-state ke-create ji aphan ke netum along a-provision ave pusi bang central pen nangtum dak pusi. Alangli methang masi ningje. Matha. BJP aparty masi itum an hemprek nangkepiji aphan thangnat alam avele, kopusi alanglitum pini arni ta hem BJP along dobom lang. Alanglitum ahokpet lo ma la. Hemprek aphan si kemang si BJP along kedo lo ma? Non Laichan Engleng akehai atum, Longsing Tokbi akehai atum, Salwar Bey akehai atum, ma BJP along kedo a-Karbi atum anta? Kali lake. Latum methang jongjong ale aphan chot. Pini aphan si matha chot. Penap aphan mathathe. Lasi alangtum ning chibi tame ning laso alam. La thangbak bela APHLC J.I. Kathar aphan kiputot alam ington. Karbi Anglong a-issue akesung do-an kepechokji, kepachunji aphan le alangtum bor-inon. Haidet lo kejakong dolo ke non. Klemnon. Klemdet thekdet pulote itum akur abang thupo jirji. Ta kedamtang ason parliament along train hangdun along chokchelo. Chokchelo. La Karbi Anglong atangka corruption chok chokchelo. Honda si abar cycle along mahadak dun kemang la duntap dun pulang chokchelo. Ahokpet Karbi Anglong arat akemang nangtum si chinilo. Lake chunji aphan le bor-i nang. Non APHLC party aphan nangkejong thap nangkejong phru abang ington melo. Thangbak a-issue alam vanthap, vanthap tine nangsi chunji nangtum aphan. Athema ning jangje me. Ning jangje me. Pini APHLC party pen haidet pen rat aphan sai klem pipedet, rat akemang pachun pipedet pulote labang nangjon tame nangpu tame. Lake kecharju nangji le karon dolo lake. Ta pini arni anta kadokave rat chinilo, haihe lang, jakong longle lang, kosonsi nelitum keklem pulo. Lasi la thangpakbe a-issue pen kali kalalang alam ningjesi rat aphan pamanghuji pu alam mate latum ingtonmil. Lalo, nang along kan neli ningjelo laso alam. Lapu-an akeheno dak a-incident Karbi Anglong nangplangdet aphi sita ke-ongdung hamphang asong atum ta ingsamri. Lapen ke BJP a-party atum ta ingsamri. Lason hasi Congress atum ta ingsamri. Kopi apotlo lapuson nangcheplangdet, lasi nelitum pulo. Karbi Anglong ke amoi arbung chinglok tanglo. Halabangso amoi arbung chinglokpetlo apotsi non la kangthunji aphan ka-repair aphan komatlo. Halasi neli karju. Pini itum theklonglo. Lapuson injustice kipi abang ke itum theklongpiklo Karbi Anglong. Lasi alanglitum pulo J I Kathar aphansi inquiry nangji pu bodi. Non Hokuri Tissopi aphan komatsi kepathilo. Lapen kepathivek abang kopi apotsi kepathilo. Alangliphan komatne ketoi abang doma. Anung karjapdun abang doma. Halabang rat ta kachini kangtung. Lapen ahem asor ta kachini kangtung. Lasi non labangso government jongsi labangso justice pithekthe pulo tangte anghoi along kangniji ajakong pilo alanglitum. Athe alanglitum rat aphan langji pusi political along nangsunlo, hai ta hailo, klemji kerapji ajakong ta non dolo. Lasi alanglitum J I Kathar aphan ke inquiry thomkep sita thangnat akeheno longlelo. Hala non kaheno dak keklem abang aphan inquiry ra. Kopi apotsi kepathi ma, kopi apot, kopi a-reason ma, mane komatne poisa kipitong alangli keklem ma, pai hui alam abang klardak alamthe alanglitum rat aphan vanthekdet kosonte lata kechuruji. Sita jongsi klemkle pote lake rat ta chini nangpo. Pini sonde kachirap thip dam dolo. Inut animsopi Karbipi apran kedamji lake lamso kali. Lamso kali, ilitum aphan isa tension nangpikok ilitum aphan. Isa monsam pavidet asonsi nangdolo. Lalo.